Ирон адӕм никуы ферох кӕндзысты фидауынгӕнӕг тыхты мисси. Уыдон фӕрцы Ирыстоны зӕххыл ӕрлӕууыд сабырад. Хӕстон ӕмӕ тӕссаг уавӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ уыдон цӕсгомджынӕй хӕс кодтой сӕ службӕ. Бахъуыды рӕстӕджы райстой сӕхимӕ фыццаг цӕф дӕр. Бирӕтӕ дзы бабын сты. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй фидауынгӕнӕг тыхты цырты размӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты 32 азы размӕ июлы мӕйы фидауынгӕнӕг тыхтӕ куы ӕрбацыдысты. Сӕ размӕ лыгъдысты хӕстфӕллад адӕм, сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой, афтӕмӕй. Уырныдта сӕ, зӕгъгӕ, ныр ӕрлӕудзӕн сабырад ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фидауынгӕнӕг тыхты ӕрбакӕныны фӕрцы бирӕбӕрцӕй бантыст хӕстон архайдтытӕ ӕруромын. Фидауынгӕнджытӕ систы ӕдасдзинады гарант. Лӕмӕгъ сабырад ахаста 16 азы, 2000 азы ӕстӕм августы ӕхсӕвы Гуырдзыстон ног ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Цхинвалмӕ ӕввахс уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты базӕ цалдӕр сахатмӕ пырх ӕмӕ куынӕг ӕрцыд. Уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕй фӕмард бирӕ. Рацыд 32 азы, фӕлӕ уыцы цаутӕ рох не сты. Уӕды рӕстӕджы фидауынгӕнӕг тыхты чи куыста, уыдон ныры онг дӕр кӕрӕдзимӕ дарынц хорз ахаст. 2004 2008 азты фидауынгӕнӕг тыхты сӕргълӕууӕг, абон та Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов неформалон уавӕрты ӕрныхас кодта, бирӕ азты кӕимӕ фӕкуыста, уыцы фидауынгӕнджытимӕ. Товарищ генерал, с праздником! Для нас вы остались командующим миротворческими силами. Хорошо, выглядите так молодцы. Что-то мало сегодня собралось. Ныры рӕстӕджы бӕлвырдгонд у, фидауынгӕнӕн операци ӕрцыд ӕххӕстгонд ӕнтысынӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй къуырийы афӕлгӕстӕн.